Tere tulemast, kallid kalad! Siin on teie 2020. aasta augustikuu ülevaade. No nii, kallid kalad. Mitte, et see viimane kaart kuidagi lihtsustaks teie olukorda, ma võtan sellele siit kaardipakki alt natukene selgitust juurde. Mingi küsimus, mis teid vaevab, millele te tahaksite hirmsasti vastust teada. Te ei peagi seda praegu nägema ega teadma küll, aga peaksite ületama mingisugused asjad ise endas, et hakata selle poole püüdma. Te ei pea jõudma nägemuseni, kuhu see viib. Kas see viib sinna, kuhu ma tahan. Kas, ehk siis, siin ei ole praegu tarvis oletada või üritada näha seda tulevikku, kuna praegu on asjad teie jaoks nii suures muutuses ja kasvus, et te peate lihtsalt tegelema sellega. Ja siis hakkab alles kujunema see nii-öelda tulemus. Nüüd selgituseks see tulemus tuleb teil kindlasti. See tuleb rohkem, kui te julgete praegu isegi unistada või tahta. Aga teie julgus peab seisneva selles, et te lihtsalt teete seda edasi. Te ei anna alla, teil on kannatlikkust, teil on ootusärevust, teil on ootamise oskust ja püsivust, et ära oodata see tulemus. Siin on praegu selline koht, kus teie tahate kindlalt teada või siis väga selgelt aru saada, kas ma ikkagi saan selle või jõuan sinna. Aga see nii-öelda tulevik on teie jaoks praegu varjatud, sellepärast, et te alles loote seda. Teie tulevik ei ole mitte mingil juhul hetkel kivisse raiutud, väga paljudel juhtudel polegi, aga teil praegu see, nende küsimuste juures, mis teid vaevavad, kas ma peaksin jätkama, kas ma peaksin tegema, kas ma peaksin minema, on see potentsiaal nii suures muutumises, et te praegu loote oma tegevuse ja oma mõtetega seda tulemust. Seega olge hästi ettevaatlik, mida te soovite, mida te tahate, sest see kõik võib täide minna. Ja kui te olete vähegi midagi liiga üldiselt soovinud või liiga aralt soovinud, liiga vähe tahtnud, siis põhimõtteliselt seda te ka saate. Ja see ei ole tingimata hea alati. Ehk siis julgege suuremalt võtta riski või astuda need oma mugavustsooni lävepakkudest üle järgmisele astmele kannatlikult lihtsalt hoida elus seda liikumist ja seda soovi ja seda tegevust ja kohe kindlasti te saavutate rohkem, kui te täna arvate. See kõik tuleb, see tuleb hiljem. Ja sellepärast ärge jätke pooleli, kui teil on kahtlus, äkki mõtlete, et võibolla see siis ikkagi ei olnud minu jaoks ja jätate pooleli, annate alla liiga lihtsasti, lasete kellelgi teisel endale öelda, et see ei ole ikka. Ärge kuulake praegu kedagi, olge enda jaoks, enda eest väljas. Kes üritab teid tagasi hoida, mõelge, millised on tema põhjused. Äkki ta kardab ise areneda ja ise astuda oma mugavustsoonidest välja ja siis ei meeldi nendele inimestele ka need, kes seda teevad. Miks seistakse vastu teiste inimeste ideedele ja edasi liikumisele üritatakse neid tagasi tõmmata, sest ise ei oska, ei taha või ei julge. Praegu ei ole see koht, kus peaks arvestama üldsuse või teiste arvamustega seni kaua, kui te omas hinges ja üldiste normide kohaselt kellelegi liiga ei tee, siis
on kõik korras, minge oma unistuste poole, tehke seda, mida te tahate, püüdke seda, mida te tahate ja olge just nagu järjekindel kogu selle asja juures. Te jõuate sinna, kuhu teil on tarvis jõuda. Ja see on kindlasti parem koht kui see, kus te praegu olete. Ainult võtke oma julgus, oma nii-öelda tahtejõud kokku, et seda saavutada. Aitäh ja olge hoitud.